Hujan deras disertai angin kencang kembali melanda Kabupaten Bondowoso, Jawa Timur, pada Selasa, 30 September 2025. Akibat cuaca ekstrim ini, 3 pohon tumbang di lokasi berbeda, salah satunya menimpa rumah warga. Peristiwa pertama terjadi di Desa Jurang Sapi, Kecamatan Tapen. Pohon besar tumbang dan menimpa rumah milik Hatip, warga setempat, mengakibatkan bagian atap rumah rusak cukup parah. 2 pohon tumbang lainnya dilaporkan terjadi di Desa Sumbersuko, Kecamatan Curahdami, serta di samping SMP Negeri 1 Bondowoso, Kecamatan Bondowoso. Kepala Bidang Rehabilitasi, Rekonstruksi, dan Logistik BPBD Bondowoso, Tugas Rizky Bahana menyampaikan bahwa hujan deras disertai angin kencang telah terjadi selama 2 hari berturut-turut di wilayah tersebut. Menurut tugas, kerusakan rumah warga akibat tertimpa pohon diperkirakan mencapai 5 juta rupiah. Meski demikian, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut. Ia mengingatkan masyarakat Bondowoso untuk lebih waspada terhadap potensi bencana, mengingat intensitas hujan deras disertai angin kencang masih tinggi dalam beberapa hari terakhir. Terus. Tengah aja ning babana. Kencokoni. Iya nak ada bayi di gundi kada. Yuk. Apa kerja biar toy saja. Lor kerun kan. Ada lah. Ada orang tua. Teruslah mati keker sekali lah. Boleh. Boleh. Iya, tak apa. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.